Meucanang. Kami ingin menuju ke air terjun Bate Meucanang. Oh, sini juga ada air terjun. Yuk kita ke sana. Guys, 30 menit sudah kita melalui perjalanan. Akhirnya kita sampai juga di air terjun Batu Meucanang. Nah, kita bisa lihat sama-sama di belakang kami ini sudah ada keindahan alam, di mana ini berasal dari keindahan alam yang ada berada di Batu Meucanang. Oke, lebih baik selanjutnya jangan kita nanti lagi, kita cek langsung di bawah.
kita lihat sama-sama. Sekarang kita sudah menikmati keindahan alam yang pertama di Batu Mencanang ini, di air terjun tadinya yang kita di pos tadi. Dan sekarang kita akan melanjutkan travel kita ke goa yang satu lagi, ke keindahan alam yang satu lagi ada di Batu Mencanang ini. Yuk kita telusuri sama-sama. Guys, kita sekarang udah sampai di pintu masuknya gua Batu Mencanang, dan ini udah sama kita saksikan. Ini ada pintunya dan nanti kita akan telusuri langsung ke dalam. Yuk guys, come on.